Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini amin. Kita nyampe ayat wasamsu niku nggih, wasamsu niki kita balani sekedar malih. Halaman 13. Wasamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wasamsu utawi srengenge ayat surah Yasin kan umumi bicara tentang ketauhidan. Sebab surah Yasin ini termasuk kategori surah Makkiyah gitu. Di awal riyen niki kita bahas sareng-sareng tentang surah Yasin niki termasuk Makkiyatun, kelompok surat ingkang dipun turunaken wonten Mekah. Lah ciri-cirine diantaranya adalah bicara tentang ketauhidan, bicara tentang risalah Kanjeng Nabi ingkang dipun dakwahaken dhateng tiang-tiang kafir Quraisy, kafir Mekah. Mane ayat-ayat niki umumnya bicara tentang persoalan ketauhidan, bicara tentang Qudratullah, kekuasaane Gusti Allah, tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah. Termasuk mangke sing badhe kita bahas niki persoalan Allah ndadosaken matahari. Lajeng matahari niku berjalan pada tempatnya, yaitu mungkin dalam bahasa fisika niku poros ya. Matahari niku berjalan berputar pada porosnya. Wasamsu utawi srengenge tajri iku lumaku apa asamsu limustaqarrin maring nggon tetepe laha keduwe srengenge. Dzalika utawi mengkono-mengkono tajri limustaqarrin laha takdirul azizil alim iku pemestine zat kang maha perkasa al-alimi kang moho ngerti. Jadi matahari ingkang sampun dipun ciptakaken dening Gusti Allah kangge kepentingan uripe menungso niki niku berjalan di porosnya nggon tetepe matahari niku. Perjalanan matahari ingkang berada pada porosnya niku sesuai kalian ketetapane Gusti Allah. Gusti Allah ingkang maha perkasa, ingkang maha mengetahui. Ai tegese tasiru lumaku apa asamsu ila mustaqarrin maring nggon tetepe laha keduwe asamsu. Jadi matahari niku berputar. Suatu saat letak matahari niku di musim kemarau niku sebelah pundi umumnya? Sebelah selatan nih. Tetapi ning musim rendeng niku matahari agak sebelah selatan lintang nggih. Nah, ning musim kemarau niku berada di sebelah utara garis lintang. Kita teng Rimawon bangunan niku kapan musim rendeng niku coba kados ngeten niki sinar matahari niku arahe saking rodok kidul titik nggih. Tetapi ini musim
kemarau niku arahe saking ler. Niku rada berada di sisi selatan atau sisi utara garis lintang perjalanan matahari niku. Niku khususnya ten wilayah Indonesia. Dan niku sedaya menunjukkan kekuasaane Gusti Allah. Kita niki mboten sekedar belajar ilmu alam sesuai kalian napa ingkang dipun sebutaken ayat Al-Qur'an, tapi sedaya niku kangge nduduhaken kekuasaane Gusti Allah. Wakila lan ten ucapake intiha usairiha utawi katoke lumakune matahari srengenge inda ingkidha idunya iku ana sanding tutuke donya. Wa qiyamis saati lan jumenenge mangsa kiamat. Jadi kapan berakhirnya perjalanan matahari di dunia ini? Akhir dari perjalanan matahari di dunia yaitu itu tanda tutupin donya, akhir donya. Jadi sepanjang matahari ini kita masih berjalan berarti dereng kiamat kan ngoten. Makane dhewek aja arep-arep kiamat sik. Jangankan kita bicara kiamat, wong umur dhewek dhewe gak ngerti sampai kapan umur kita. Yang penting dhewek niki berbuat baik kan ngoten. Yang penting dhewek niki ibadah. Sebab sedaya niku rahasiane Gusti Allah. Jadi matahari niku selalu berjalan sampai tutupin donya dan waktu kiamat. Wakila lan den ucapake sairuha utawi lumakune srengenge hatta tantahia hingga tumeka hingga nutuk apa srengenge ila abadi manaziliha maring luweh adohe panggonane srengenge. Tuma tarji'u mongko kari-kari bali apa srengenge. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono ila abadi manaziliha mustaqarrun iku nggon tetepe laha keduwe srengenge li annaha krana setuhune srengenge la tatajawazuhu iku rang liwati apa srengenge hu ing abadi manaziliha. Enten pendapat lintu mengatakan bahwa perjalanan matahari itu sampai kapan perjalanan matahari itu terakhir sampai pada batas garis edarnya yang terjauh. Jadi matahari itu berjalan berakhir sampai pada garis edarnya yang terjauh. Lalu matahari niku balik maneh. Sebab nopo? Sebab matahari itu tetap berada pada porosnya dan matahari itu tidak akan melampaui pada garis edar yang terjauh, tidak akan melampaui itu. Niku adalah matahari. Mangke wonten perbandingan berapa besar antara matahari dibandingkan dengan bumi. Teng mriki mangke enten perbandingan antara 170 kali lipat besarnya bumi. Ini perbandingan besarnya matahari kalian bumi. Tapi dalam artikel-artikel tulisan para ilmuwan, niku besarnya matahari adalah 1,1 juta kali lipat besarnya bumi. Berarti matahari ini betul-betul besar dibandingkan bumi. Bumi itu hanya bagian dari tata surya yang termasuk kecil.
Tapi senajan ngeten mawon bumi niki kan ditempati sampun sekitar 7 miliar manusia yang hidup di bumi. Pun kekatan jani penduduk bumi niki. Terus para ahli jumlah penduduk bumi yang ideal itu berapa? Itu hanya 3,5. Idealnya penduduk bumi untuk menempati bumi, yang bumi itu masih tetap menjaga keseimbangan, menjaga keseimbangannya bumi. Lah keseimbangannya bumi niku kan ya bumi itu tidak longsor, bumi itu tidak polusi, dan bumi itu pokoknya hal-hal yang bersifat negatif itu tidak sampai melampaui itu. Terus para ahli bahwa idealnya penduduk dunia yang menempati bumi itu hanya 3,5 miliar. Tapi kenyataannya saat ini sampun 7 miliar manusia yang hidup di dunia. Makanya kathah tiang berebut panggonan. Kadang-kadang untuk membuat rumah mawon pun buatan komanan panggonan gitu. Makanya sekarang banyak terjadi longsor, banyak terjadi banjir. Sebab alam niki sampun boten seimbang. Lah saniki kan pun wonten ada pikiran dari beberapa ilmuwan bagaimana seseorang itu mencoba untuk hidup di planet yang lain selain bumi. Enten upaya uji coba dari beberapa ilmuwan sing ngoten niku. Karena ada planet yang lain selain bumi yang katanya itu masih dijajaki kemungkinan bisa enggak manusia itu hidup di luar bumi. Pokoknya asal tidak sampai ke matahari, karena ke matahari pasti mati kan. Wakilalan den ucapake mustaqor ruha utawi nggon tetepi srengenge nihayatu irtifaiha fisamai iku katoke munggahe srengenge fisamai ing dalem langit fisaifi ing dalem waktu ketiga. Wa nihayatu hubutiha lan katoke nggon temurune srengenge visita ing dalem waktu rendeng hatta napa tajri asamsu lumaku apa srengenge hatta tantahia hingga tumeka apa asamsu ila mustaqarriha maring nggon lumakune srengenge. Enten pendapat sing ndawuhaken ngeten bahwa poros dari tempat berputarnya matahari itu berakhir sampai ketinggian matahari itu di langit. Itu ketika di musim kemarau. Dan terakhir turunnya matahari di musim hujan atau di musim rendeng. Matahari itu berjalan atau berputar hingga sampai porosnya hatta tantahiya ila mustaqarriha. Niku adalah satu pendapat yang mengatakan bahwa poros tempat berputarnya matahari itu adalah puncak dari ketinggian di langit di musim kemarau dan puncak turunnya di musim penghujan nggih. Wa'lam lan weruh sira annalisamsi setuhune kedue srengenge salasami atin wasiti manzilan iku ana 360 pondokan. Manzil niki mungkin dalam bahasa lain niku garis edar.
Jadi matahari itu punya 360 garis edar. Mi'atan wasamanina fisita wa mi'atan wasamanina fisita, 180 garis edar itu ada di musim penghujan. Wa mi'atan wasamanina fisoif, dan 180 yang kedua, ya 180 yang pertama itu adalah garis edar yang ada di musim penghujan, sedangkan 180 yang kedua itu berada di musim kemarau. 180 garis edar yang kedua itu ada di musim kemarau. Jadi akhirnya terbagi menjadi dua. 360 garis edar matahari, yang 180 yang pertama ada di musim penghujan dan 180 yang kedua ada di musim kemarau. Kullu yaumin utawi saben-saben dina tatlu'u iku muncul apa as-samsu min manzilin saking pondokan, maksudnya saking garis edar, hatta tantahia sehingga tumeka apa srengenge ila manazilis saifi maring pira-pira pondokan waktu ketiga. Wa bu'duhu utawi adoe manazilis saif tadkhulu iku mancing apa srengenge ila manazilis sita, iku maring pondokan musim rendeng. Jadi ngeten, setiap hari matahari itu terbit dari garis edarnya. Matahari itu muncul dari garis edarnya hingga sampai ke garis edar yang berada di musim kemarau. Lalu tingkat kejauhan garis edar matahari di musim kemarau itu nyampe pada garis edar musim hujan. Fatatlu'u mongko muncul apa srengenge kula yaumin ing dalem saben-saben dina min manzilin saking pondokan siji hatta tantahia hingga tutuk apa srengenge ila manzilis sitai maring pondokan musim rendeng. Hadza utawi iki tantahia ila manzilis sita tamamu manazilis samsi iku sampurnane pondokane srengenge. Dadi ngeten, setiap hari matahari itu muncul dari garis edar yang matahari itu sampai pada garis edar di musim penghujan. Ini adalah bentuk kesempurnaan atau bentuk keseluruhan dari garis edar matahari. Kama qala Allah Ta'ala, kaya barang kamus dawuh Allah Ta'ala dawuh Rabbul Masyariki wal Magharib. Rabbul Masyariki, Allah niku kang dadi pangeran tanah wetan, wal Magharib, lan Allah niku dadi pangeran tanah kulon. Allah itu adalah penguasa alam atau jagat raya yang di sebelah timur, dan Allah itu adalah penguasa alam di jagat raya sebelah barat. Niku wau. Wadzalika utai mengkono-mengkono tamamu manazilis samsi, kesempurnaan dari garis edar matahari, salasu mi'atin wasituna masyrikon wa maghriban, iku ana 360 arah wetan lan arah kulon. Jadi niku adalah
garis edar matahari itu memiliki jangkauan 360 arah timur dan arah barat. Fataduru mongko mubeng asamsu apa srengenge fi sanatin ing dalam waktu setahun kullal masyariki ing saben-saben arah wetan wal magharibi lan arah kulon ila qiyamis saati sampai tutuke dina kiamat. Oleh karena itu matahari niku dalam waktu setahun itu melewati seluruh dunia timur dan seluruh dunia barat. Dan itu perjalanan matahari itu berjalannya itu sampai nanti hari kiamat. Jadi sepanjang matahari niku tetap berjalan niku berarti dunia niki dereng kiamat. Tapi begitu matahari nanti berhenti maka disitulah tanda kiamat dimulai. Fayakunu kullu dauriha fayakunu mongko ana kullu dauriha apa saben-saben ubengane srengenge bitakdiril azizil alimi iku kelawan oleh pestine Gusti Allah kang maha al aziz kang maha perkasa al alim kan maha mengetahui. Jadi putaran matahari itu sesuai dengan ketentuan yang telah ditentukan oleh Allah yang maha perkasa dan maha mengetahui. Ini bagian dari tanda kekuasaannya Gusti Allah. Ayat niki kan menjelaskan bahwa orang kafir itu seharusnya sadar bahwa alam ini adalah sesuatu yang memang diciptakan Allah karena Allah mampu menciptakan segala sesuatu yang maujud. Li'annallaha krana setuhune Gusti Allah taala qadirun iku kuwasa ala kulli syai'in ing atase saben-saben suwiji-wiji. Jadi Gusti Allah itu mampu menciptakan segala sesuatu. Ai tegese layak jizuhu ora apes hu ing Allah ijadu sayin apa mujudake suwiji-wiji li annahu krana setuhune Gusti Allah alimun iku ngerti sapa Allah bimasalihi ibadihi kelawan kemaslahatane kebutuhane pira-pira kawulane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah itu tidak sedikit pun itu tidak mengalami al-ajzu, tidak mengalami kelemahan, boten apes dalam menciptakan segala sesuatu makhluk. Sebab Gusti Allah niki adalah zat ingkang maha mengerti atas kemaslahatan kawulane Allah, atas kemaslahatan seluruh hambanya Allah, seluruh hamba Allah. Gusti Allah menciptakan segala sesuatu itu untuk kepentingannya sinten? Kepentingannya menungso. Menungso sing taat, menungso sing boten taat, seluruhnya menikmati hasil ciptaan Allah. Sedikit pun menungso niku boten enten sing saged ngeles atau menghindari saking nikmate Gusti Allah. Enten tiyang niku wis aku gak bernafas sik ngono. Aku menghindari ciptaane Gusti Allah. Aku menghindari nikmati Allah misalnya. Ya sida bongko temen. Jadi sedikit pun kula sampean kabeh niki mboten saged menghindari nikmati Allah. Matahari diciptakan Allah niki bagian dari nikmat dania misalnya mboten enten matahari. Tumbuh-tumbuhan saged berkembang kanthi sae niku lak enten lantaran sinar saking matahari niki. Termasuk menungso niki butuh sinar matahari. Umpamane dhewek niki mboten angsal sinar ngoten terus pundi. Bahkan sinar matahari termasuk bagian dari vitamin D gitu. Lah niku kepentingannya menungso juga.
Fali ajli dzalika mongko krana mengkono-mengkono alimun bima sholihi ibadihi ja'alallahu ndadekna sapa Allah taala lisamsi maring srengenge mustaqiron enggon tetep hatta tatimma hingga sempurna masalihi ibadihi apa kemaslahatane pira-pira kawulane Gusti Allah. Jadi Gusti Allah niku saking sayange dhateng menungso, maka seluruh kebutuhan niku dipun ciptakaken dening Gusti Allah, seluruh kebutuhane menungso, seluruh kemaslahatan sing dibutuhaken dening menungso. Lah krana Gusti Allah niku selalu menjaga kemaslahatane menungso, maka Gusti Allah ndadekno matahari niku berjalan di porosnya, berjalan di nggon tetepe niku sampai untuk memenuhi kebutuhan kemaslahatane menungso sing lantaran sinar matahari niku. Wa qala ba'dhum lan dawuh sapa sebagian ulama mustaqarru samsi utawi nggon tetepe srengenge yakunu iku ana apa mustaqarru samsi fil kiamati iku ing dalem kiamat. Li'annahu krana setuhune kelakuan khina iku nalikane taku muju meneng al kiamatu apa kiamat tabqa tetep asamsu apa srengenge fi makanin ing dalem sijine panggonan. Wa yadhabu lan ilang nuruha apa cahayae srengenge fatabqa mongko tetep apa srengenge bila nurin kelawan tanpa cahaya. Jadi enten sebagian ulama sing berpendapat bahwa poros matahari, tempat berputarnya matahari niku ada di kiamat, ada di hari kiamat nanti. Sebab nopo? Sebab ketika kiamat niku sampun terjadi, maka sesungguhnya matahari itu berada dalam satu tempat, cuman matahari niku kemungkinan langsung prei di suatu tempat, lalu cahayanya hilang, cahaya matahari niku hilang. Maka matahari itu ada tapi tanpa cahaya. Nah, apa gunane enten matahari tapi mboten enten cahaya? Sing dibutuhno menungso niku matahari bercahaya, matahari bersinar. Ruya dan riwayatake an Abi Dzarrin saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu taala anhu annahu setuhune Abi Dzar qala dawuh sapa Abi Dzar qala Rasulullah dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauman ing dalem suwijine dina khina gharabat nalikane surup asamsu apa srengenge napa dawuh Kanjeng Nabi ya Abu Dzarrin hu Abu Dzar atadri ana ta weruh sira aina iku ana endi tadhabu budalan asamsu apa srengenge kultu jawab ingsun Allahu utawi Gusti Allah wa rasuluhu lan rasule Allah a'lamu iku luwih ngerti. Qala dawuh sapa Kanjeng Nabi ya Abu Dzarrin hu Abu Dzar innaha setune srengenge tahrubu iku surup apa srengenge wa tadhabulan ilang apa srengenge tahtal arsi ing dalem nisore aras. Fatas tak dinu mongko nyuwun izin apa srengenge antas juda ing yanto sujud apa srengenge lillahi maring Gusti Allah taala. Fayadzanu mongko ngizini sapa Allah laha maring asamsu tuma tastadzinu mongko kari-kari njaluk izin apa srengenge Allah tatlu'a ing yen to ora muncul apa srengenge ila dunya maring donya. Lima ro'at krana barang kang ningali apa srengenge minal ma'asi saking pira-pira maksiat wal munkarat lan pira-pira kemungkaran. Fala yu'danu mongko ora den izini laha keduwe asamsu bal yuqalu balik den ocapake
laha maring asamsu irji'i baliyo sira min haitsu tatlu'i saking nggon metu sira fatatlu'u mongko metu apa srengenge min masyrikiha saking arah wetane srengenge. Niku ngeten. Sesuai hadis ingkang dipun riwayataken dening Abu Dzar Al-Ghifari niku nate ndawuhaken bahwa Rasulullah nate dawuh suatu hari ketika matahari niku terbenam, Rasulullah niku nangleti Abu Dzar, wahai Abu Dzar, ana ta awakmu mengerti kemana matahari itu pergi? Abu Dzar jawab, Allah wa rasuluhu a'lamu. Artinya Abu Dzar niku mboten saged jawab, kemana ya matahari itu pergi? Abu Dzar angkat tangan mboten saged jawab, malah piyambake ndawuhaken Allah wa rasuluhu a'lamu. Allah lan rasulipun ingkang langkung yumrapi. Lajeng Kanjeng Nabi dawuh malih, wahai Abu Dzar, sesungguhnya matahari itu tenggelam dan hilang. Hilangnya itu ada di bawah aras. Matahari ketika terbenam dan hilang itu tenggelamnya itu ada di bawah aras. Lalu matahari itu minta izin kepada Allah untuk bersujud kepada Allah. Lalu Allah memberikan izin agar matahari itu bisa bersujud kepada Allah. Lalu ketika matahari itu minta izin agar matahari tidak muncul ke dunia lagi, artinya tidak terbit lagi ke dunia, karena matahari melihat banyak kemaksiatan yang ada di dunia ini, banyak kemungkaran yang ada di dunia ini, maka Gusti Allah mboten mengizinkan matahari yang minta izin untuk tidak muncul ke dunia ini. Bahkan matahari itu diperintahkan oleh Allah, wahai matahari, kembalilah di mana engkau terbit. Kembalilah di mana engkau terbit. Maka matahari itu muncul dan terbit dari arah timur. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono tatlu'u min masyrikiha, qauluhu iku sesuai kalian dawuhe Gusti Allah, wasamsu tajri li mustaqarrillaha. Wasamsu tajri li mustaqarrillaha. Wa ala hadzat tariqi lan ing atase dalan iki sesuai dengan ayat niki, asamsu utawi srengenge tatlu'u iku muncul apa srengenge wa tahrubu lan surup apa srengenge ila yaumil kiamati sampai dina kiamat. Jadi dengan landasan ayat niki maka sesungguhnya matahari itu terbit dan tenggelam, terbit dari arah timur dan tenggelam di arah barat itu sampai nanti munculnya hari kiamat. Fa amma idza kana waqtul kiamati mongko lamun nalikane ana waqtul kiamati apa dina kiamat qoriban iku parek wa dhahara lan pertelo al fisku apa kefasikan wal fujur lan kelajutan wa kasurat al maasi lan akeh al maasi apa pira-pira kemaksiatan wa dzunub lan pira-pira dosa alal ardi ing atase bumi wa rufi'a lan ilang al amru bil ma'rufi apa perintah kelawan kebaikan wan nahyu anil munkar lan nyegah saking kemungkaran wa dhaufat lan apes ahkamus syariati apa pira-pira ketentuan hukum syariat fa fi dzalika zamani mongko iku ing dalem mengkono-mengkono zaman tasjudu sujud asamsu apa srengenge tahtal arsi ing nisore aras miqdar lailin ing sakirane sewengi. Fala yu'dhanu mongko ora den izini laha apa keduwe srengenge anta telua ing yento muncul apa srengenge. Wal qamaru utawi rembulan
kadzalika iku kaya mengkono-mengkono fala yudzanulaha yaji'u teka apa rembulan ila makani samsi maring panggonane srengenge fayam kusani mongko tetep karone srengenge karo rembulan fi makanin wahidin ing dalem panggonan kang siji miqdara salasi layalin ing kira-kira 3 wengi. Fatulutil kalailati mongko utawi suwene mengkono-mengkono wengi la ya'rifuhu iku ora weruh ing tulutil kalailati illal mutahajjiduna kejaba wong kang padha ahli tahajud. Fa idza aiqadhu mongko nalikane tangi sapa al mutahajjidun min naumihim saking turune al mutahajjidun kamu padha jumeneng sapa al mutahajjidun ila adail ibadati maring nekani pira-pira ibadah wa taati lan ketaatan wa dzikri lan dzikir wal aurati lan padha wiritan. Wa addu lan padha nglakoni sapa al mutahajjidun wa dhaifa ibadatihim ing pira-pira penggaweane ibadahe al mutahajjidun kama yaf'aluna kaya barang kang agawe sapa al mutahajjidun kullalailatin ing dalem saben-saben wengi. Falam yatlu mongko ora muncul al fajru apa fajar wa nadharu lan padha ningali sapa al mutahajjidun ilan nujumi maring pira-pira lintang wal kawakib lan ya lintang waya utawi an nujum ala haliha ing atase tingkae an nujum fadhannu mongko padha nyono sapa al mutahajjidun inna setuhune ingsun fukitna kelangan ingsun al waqta ing waktu au nakosna utawa kekurangan ingsun min madhaifina saking pira-pira penggawean ingsun minat taati saking taat. Tuma istahadu mongko kari-kari temen sapa al mutahajjidun fi taati ing dalem taat wa dzikri lan dzikir wal aurati lan padha wiritan walam yatlu al fajru lan ora muncul al fajru apa fajar wa nadharu lan padha ningali sapa al mutahajjidun ilan nujumi maring lintang wal kawakibi lan ya lintang wa hiya utawi an nujum ala haliha ing atase tingkae nujum. Wa khafu lan padha wedi sapa al mutahajjidun min hadhil alamati saking iki tetenger wa aikonu lan padha ngeyakinake sapa al mutahajjidun anna hadhihi setuhune iki tetenger min alamatil kiamati iku setengah saking tetengere kiamat. Niku ngeten niku wau dalam panjang ya, tapi memang perlu diterusaken. Dados sesuai kalian ayat wasam tajri limustaqarrillaha, sesuai ayat niki mongko srengenge niku muncul dan tenggelam niku sampai batase dinten kiamat. Ketika waktu kiamat niku sampun dekat, kemudian kefasikan, kejahatan, kelajutan, kemaksiatan, dosa niku sedang merajalela di atas bumi. Lajeng tiang-tiang sing perintah al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar niku semakin sedikit orang yang melaksanakan amar ma'ruf nahi munkar. Kemudian ketentuan hukum syariah niku semakin lemah untuk dijalankan di zaman itu, maka di zaman itulah matahari niku bersujud kepada Allah. Sujudnya matahari itu ada di bawah aras selama 1 malam. Matahari sujud selama 1 malam niki ketika kiamat sudah dekat. Dan ketika matahari niku sedang sujud di bawah aras,
maka di saat itu matahari tidak diizinkan oleh Allah untuk terbit kembali. Begitu juga bulan. Bulan juga tidak diizinkan oleh Allah untuk muncul kembali, sehingga dunia ini menjadi gelap. Dunia niki menjadi gelap. Niku kapan menjelang kiamat. Matahari, bulan niku masuk di tempatnya matahari juga. Maka matahari dan bulan itu berada dalam satu tempat di saat itu kurang lebih sekitar 3 malam. 3 malam matahari dan rembulan itu bertemu dalam satu tempat. Yang dimaksud 3 malam itu berapa lamanya? Niku mboten enten sing ngertos kecuali tiang sing biasa tahajud. Tiang sing biasa tahajud niku kan ngertos, mesti jam loro jam telu niku tangi. Mangke setelah sekian jam niku kan mangke sampun siang gitu. Tiang-tiang sing ahli tahajud. Lah sing gak biasa tahajud iku gak ngerti, dikira malam terus kan ngono. Makanya yang tetap beruntung itu adalah orang yang terbiasa tahajud, dan dia nanti ketika menjelang kiamat, ketika matahari itu telah berkumpul dengan bulan jadi satu, maka orang yang tahu duluan peristiwa itu adalah orang yang ahli tahajud. Karena orang yang ahli tahajud niku saged ngukur berapa jam setelah sholat tahajud itu nanti kemudian manjing waktu subuh, dan berapa lama setelah waktu subuh itu selesai kemudian manjing waktu duha. Lah orang-orang yang seperti itu adalah tahu karena biasa bangun malam. Tetapi yang biasa ngorok, yang gak biasa tangi tahajud, ya gak ngerti, itu dikira malam terus niku. Padahal niku adalah suasana yang sudah berubah. Jadi berapa lama waktu malam itu tidak akan diketahui oleh orang kecuali orang yang ahli tahajud. Ketika mereka bangun, maka mereka bangun untuk melaksanakan ibadah, melaksanakan sholat, ketaatan, melaksanakan zikir, membaca wirid, dan mereka melakukan ibadah-ibadah yang mereka lakukan sebagaimana yang mereka lakukan setiap malam. Lah di saat itu fajar itu ternyata tidak muncul, karena fajar muncul itu kan karena ada dorongan sinar matahari. Lah ketika sinar matahari niku sampun boten wonten, matahari niku wau ndelik di bawah aras sedang bersujud kepada Allah, dan matahari tidak diizinkan untuk terbit kembali. Kemudian bulan itu juga berkumpul dalam satu tempat dengan tempatnya matahari, maka fajar juga tidak kelihatan. Orang-orang yang ahli tahajud itu tinggal melihat bintang di atas sana. Lah ternyata bintang itu masih berada di tempatnya. Dan orang-orang yang ahli tahajud itu tahu bahwa sebenarnya mereka merasa kehilangan waktu. Mereka sudah merasa kehilangan waktu karena ketika matahari itu tidak terbit sama sekali, mereka itu sudah bisa mengukur, biasanya sudah sekian lama itu terbit fajar, setelah terbit fajar sholat subuh, setelah sholat subuh kemudian muncul waktu duha, dan seterusnya dan seterusnya. Jadi yang tidur terus itu ketinggalan informasi. Jadi ketika orang yang tidak terbiasa tahajud kemudian tidur itu hanya tidur saja, maka ketika datangnya kiamat mereka tidak akan tahu. Yang tahu atas kedatangan kiamat adalah orang-orang yang terbiasa bangun malam, yang melaksanakan tahajud itu. Mereka bersungguh-sungguh untuk beribadah dan berzikir serta membaca wirid-wirid yang biasa mereka baca, dan ternyata fajar hari itu tidak muncul. Mereka hanya melihat bintang yang ada di langit, dan mereka menjadi takut
tentang tanda-tanda ini, dan mereka meyakini bahwa tanda-tanda seperti itu adalah tanda datangnya kiamat. Niki sesuai kalian riwayat kalau wau. Fa akhbara ba'duhum mongko ngabari ba'duhum apa sebagian al-mutahajjidun ba'don ing sebagian liyane. Wajtama'u lan padha kumpul sapa al-mutahajjidun fil masajidi ing dalem pira-pira masjid yatadarrauna lan padha ndepe-ndepe sapa al-mutahajjidun ilallahi maring Gusti Allah taala wa yabkuna lan padha nangis sapa al-mutahajjidun min khasyatillahi saking krana wedi dhateng Gusti Allah. Lah tiang-tiang sing padha biasa tahajud niku saling memberitahu kepada yang lain bahwa ini suasananya beda. Mosok kok malam terus nih kelihatannya, soalnya mboten enten sinar matahari. Sinar rembulan nggih mboten wonten, sing wonten cuman bintang. Akhirnya ketika orang-orang yang ahli tahajud niku saling memberitahukan kepada yang lain bahwa ini adalah tanda-tanda datangnya kiamat. Mereka berkumpul dalam berbagai masjid, bertadarruk, berdoa kepada Allah, mereka menangis karena takut kepada Allah. Wa min tilka taifati lan iku saking mengkono-mengkono golongan yujadu ana fi kulli biladin ing dalem saben-saben negara walakinnahum tetapi ne tilka taifah qalilun iku kidi wa bainan nasi lan ing iku entarane menungso dalilun utawi wong kang ino fakirun tun fakir la tibaro ora ana pemilang lahum keduwe nas bainal agniya di antarane wong sugih. Falamma tamma mongko nalikane sampurna migdaru salasilayalin apa kira-kira 3 wengi amarallahu taala perintah sapa Allah taala asamsa ing langit anirji'i ing yen to baliya sira srengenge ilal maghribi maring maghrib maring arah nggon surupe. Falamma tolaat asamsu mongko nalikane muncul asamsu apa srengenge minal maghribi saking arah nggon surupe ulima mongko den weruhi anal kiamata setuhune kiamat qad qarubat teman-teman parek apa kiamat fayab kiani mongko nangis apa srengenge lan rembulan wa yatadzarruani lan padha dhewe-dhewe apa srengenge lan rembulan ilallahi maring Gusti Allah taala. Wa min bukaihima lan saking arahe nangise srengenge lan rembulan yapki padha nangis ahlus samai apa penduduk langit wal ardi lan penduduk bumi wasab'i asyuradikot lan begitu juga pitung lapis ya. Falamma tolaat mongko nalikane metu apa asamsu apa srengenge min maghribiya saking nggon surupe srengenge nada munadin mongko manggil munadin sapa wong kang manggil minas samai saking langit ala ilinga sira annasamsa setuhune langit setuhune srengenge kotolaat iku muncul apa srengenge minal maghribi saking nggon surupe. Falamma sami'a hadzan nidaa mongko nalikane ngrungu hadzan nidaa ing iki panggilan ahlul ardi apa penduduk bumi bakau mongko padha nangis apa ahlul ardi wa tadzarru lan padha ndepe-ndepe sapa ahlul ardi wa nadzaru lan padha ningali sapa ahlul ardi ila samai maring srengenge. Fadhahaba nuruhuma mongko ilang nuruhuma apa cahayae srengenge lan cahayae rembulan. Wasara lan ana apa srengenge lan rembulan katosti iku kaya bokor
wajtama'a lan kumpul apa srengenge lan rembulan fi makanin wahidin ing dalem panggonan kang siji. Kama qala Allah taala kaya barang kang wis dawuh sapa Allah taala wa jumi as-samsu wal qamaru. Nggih kan enten ayat ngoten ta? Nggih. Dadi ngeten. Ketika tiang niku wau sampun menyadari bahwa tetenger tanda-tanda matahari sing boten muncul niku wau selama pinten malam tiga malam. Jadi sebelum kiamat niku datang, mangke matahari itu istilahnya delik selama 3 malam niku wau. Matahari dan rembulan kumpul jadi satu. Tiang-tiang sing ahli tahajud niku meyakini bahwa niku adalah tanda kiamat. Maka antara sebagian tiang sing ahli tahajud kali sebagian lintune niku saling memberitahukan bahwa ini adalah tanda-tanda kiamat. Maka mereka rame-rame datang ke masjid untuk beribadah, bertadarruk datang Gusti Allah. Mereka juga nangis karena wedi datang Gusti Allah. Lah di antara sekian orang itu ada di semua negeri itu seperti itu. Artinya orang-orang yang ahli tahajud itu di semua negeri itu kemungkinan ada, cuman jumlahnya tidak banyak. Walakin nahum qalilun. Wa bainan nasi dzalilun fakirun latibara lahum bainal aghniya. Di antara mereka itu ada kelompok orang miskin yang tidak diperhitungkan oleh masyarakatnya di antara mereka yang hidup di antara orang-orang kaya itu. Lah ketika setelah berjalan selama 3 malam yang matahari dan rembulan itu tidak keluar, kemudian Allah memerintahkan matahari itu agar matahari keluar dari tempat terbenamnya. Berarti matahari muncul dari arah barat. Matahari muncul dari arah barat itu setelah 3 malam tadi. Ketika matahari itu muncul dari arah barat, dari tempat terbenamnya itu, maka dengan demikian diketahui bahwa kiamat itu telah dekat. Maka matahari dan rembulan itu dua-duanya menangis, dua-duanya itu berdoa kepada Allah, mendekatkan diri kepada Allah. Dan di antara ketika matahari dan rembulan itu berdoa kepada Allah karena mereka berdua juga menangis, maka di saat itulah penduduk langit dan penduduk bumi itu juga ikut menangis. Ketika matahari itu muncul dari arah barat, dari arah terbenamnya, maka ada malaikat yang memanggil-manggil dari langit. Mereka mengatakan begini, para malaikat yang memanggil dari langit itu, wahai sekalian manusia, ingatlah sesungguhnya matahari telah terbit dari arah barat. Ketika penduduk dunia itu mendengarkan peristiwa yang seperti ini, penduduk dunia atau manusia itu seluruhnya menangis. Seluruhnya itu mulai mendekatkan diri kepada Allah dan mereka melihat ke langit. Maka di saat itulah cahaya matahari dan rembulan itu hilang. Cahaya matahari dan rembulan itu hilang. Awalnya kan matahari itu masih terbit dari arah barat. Nah, matahari dan rembulan itu kumpul jadi satu, dan mereka berdua itu sebagaikan satu tempat yang bernama Bokor. Wa kama qala Allahu ta'ala kaya barang kamu dawuh sapa Allah taala, wa jumi'a as-samsu lan den kumpulake as-samsu apa srengenge wal qamaru lan rembulan, wa fi dzalikal yaumi lan iku ing dalem mengkono-mengkono dina la yanfa'u ora no manfaate albuka'u apa nangis min ahlil ardi saking penduduk bumi. Fa idza ja'ati samsu mongko nalikane teka asamsu apa srengenge wal qamaru lan rembulan ila wasati samai
maring tengahe langit. Jaa Jibrailu alaihi salatu wassalam, teka apa malaikat Jibril alaihi salatu wassalam bi amrillahi ta'ala kelawan perintah Allah taala. Waraddahuma lan balikake apa Jibril huma ing srengenge lan rembulan bijana khaihi kelawan suwiwi lorone Jibril ilal maghribi maring arah kulon. Wafil maghribi niki panjang ya. Kita terus akan benjing mawon. Jadi ketika matahari dan rembulan itu kumpul jadi satu, matahari dan rembulan itu laksana bokor. Niki sesuai kalian dawuh Allah wa jumi'as syamsu wal qamar, dan di saat itulah maka tangisan penduduk dunia itu sudah tidak ada artinya lagi. Karena nopo? Karena pintu taubat mulai ditutup, gitu. Maka ketika orang itu mau bertaubat itu pasti terlambat. Ya, nanti sampai Jibril itu datang, Jibril itu melaksanakan perintah Allah, dan Jibril itu mengembalikan matahari dan rembulan dengan dua sayapnya itu ke arah barat. Demikian mangke ngejak kanca-kanca nggih dicak tahlilan. Demikian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbana